Tuh kan bisa tuh, ya kan? Oleh-oleh tadi yang kita pakai. Waduh, gede banget oleh-oleh Betawi deh. Jatuh. Sandi, Sandi, nah, kita ke sana noh. Ah, ke bang, oh, bang, ah, ya. Oh, kita ke sana yuk, kita ngeliat yuk, apa kita ke sana udah adanya. Udah kita lihat dulu, Bang. Ya. Hah? Ya, kabur kita. Aduh, jadi takut kita jadi gimana nih? Aduh, apaan gede banget, gede. Ah, ayo, Lisa, kita berangkat. Ayo, ayo, nggak gamblok. Ayo, kita ketahuan, kita ketahuan lagi. Hah? Gede banget. Takut, kita takut. Aduh, ntar tegang ya anak gue nih, gimana nih? Wah, segede alihin. Wah, kemana sih Sobri tadi ya kita ajak? No, Po, ayo Po, di sono no, Po. Iya, kita juga ngeliat no, banyak banget no, apaan ya kita lihat. No, dulu kita indikin. Tuh kan? No, Po. No. Ya. Aduh, ayo bisa, sini, kita lari. Wah, segede alihim, apa itu? Hah? Kita mau ondel-ondel, Po. Kita mau ondel-ondel lah. Kenapa pada takut sama kita ya? Wah, kita beli numpang lewat di warung, masa kita jatuh apalah. Le, lah, Po. Lah pada mikir kemana ya? Lah kagak opel lama sama kita. Ih, ya ilah, lah kita ngeliat ganteng begini, kumis kita tuh pada jabrak kiri kanan. Lah, tuh kan. Lihat Lisa jadi takut. Kok takut sih dong? Saya takut. Oh, abang ondel abang ini ganteng ya. Kita kalahin apaan kali bang? Aduh, ondel-ondel kita mau pada lari nih, duit kejar kacil. Aduh, lah, jatuh lagi kita ya. Wah, bocah lah, bangun kita nih lah. Waduh, nyungsep kita lah. Urusannya berabe. Ah, lagi sih nakut-nakutin mulu. Aduh, kamu lah kita lah, pusing.